Lododowo kple adaganawo nye dze kple atadi si mía tɔgbuiwo dea woƒe nuƒo. Esia wɔna be woƒe nuƒo vivina eye wonya sena na to. Ne woƒe nuƒo aɖe adidi aleke hã la metia to o elabe nyanyui enye to ƒe dze kple. Ke nukutɔe la, mí egbeviwo ya míenya ale si míawɔ gbegbɔgblɔ ƒe aɖaŋumɔnu eve vevi siawo ŋuti dɔe o. Evɔ wònye aɖaŋumɔnu eve siawoe nye eŋegbe ƒe sui, adzagba kple gbloti hafi. Esi míenya eŋegbe ƒe adzagba kple gbloti ma ƒe siawo ƒe aɖaŋuŋutidɔwɔwɔ o la ŋuti la, míaƒe nuƒo sɔ kple atadi ƒuƒlu ɖuɖu loo alo dze ɖeɖe ko nyinyi. Eye abe ale si míenyae ene la, atadi ɖeɖe ɖuɖu vena ŋutɔ le nu me eye dze ɖeɖe hã menya ɖuna o. Aleae míaƒe nuƒo le eya ta etia to ŋutɔ eye wòvena hã nenema ke elabe míeɖea ami ɖii be wòabɔbɔ, avivi, anya se o. Azɔ míabia be esi wònye ame tsitsiwo megasɔ gbɔ egbe o elabe geɖeawo yi aƒe si nye yɔme ɖe, aleke ŋegbe la ava zu le etsɔme gbe mahã? Ne míekpɔ nyuie o la, dukɔ bubuwo ava ɖu kapi ɖe mía nu eye mía ŋutɔwo míatsɔ mia afia asi mía de elabe míezu amedzrowo na mía denyigba la to bemalémalé na mía ŋutɔwo ƒe gbe si nye eŋegbe la me. Eme kɔ ƒãa be mí katã míenya be gbegbɔgblɔ nye nu vevi aɖe na amegbetɔƒome la eya tae eyae hea dukɔa ɖe ƒe ɖekawɔ ɖekanyenye fiana. Eya ke me dukɔ nɔɖokuisi aɖe ɖea eƒe dekɔnuwo ƒe asixɔxɔ kple nuvanyenye fiana le. Anye nublanui ŋutɔ nenye be dukɔ aɖe abu eƒe gbegbɔgblɔ. Ne eva eme nenema la, ekema dukɔ ma meganyo na naneke o. Ke woatsɔe aƒu gbe be dukɔ bubuwo nanya avuzi le edzi. Enyo be míadzra tɔgbuiwo ƒe nufiamenyawo ɖo atrɔ asi le míaƒe gbe la ŋuti be mía viwo hã nava tso ɖo. Ekema woakpɔ mí nunyalawo, nuteƒewɔlawo kple denyigbalɔ̃la akuakuawoe.